Saluton kai bonvenon al nia nova episodio. Hodiaŭ estas dimanĉo kai la pratigo de la leciono daŭras sed glate, mi devas diri. Kai mia decido pretigi video in por subteni la atento capablon de la studento dum la Zoom convenoi. Ja, tio ankaŭ estas, mi diru, ŝajnas esti almenaŭ bona ideo. Kai mi povas publike konfesi che mi respondas iese alla demando starigita in la covrilo della lasta numero de monato. Ciu mi suferas pro Zoom lazzezzo? La respondo estas yes, simple. Bone, nun ni turno nian attenton alla mia cutima medito. Restu cun ni, cun meditu cun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas daŭrigi la kun meditadon sur la antaŭparolo de Zamenhof al la traktaĵo Homaranismo 1903. Do ni restos je paĝo 339, ĉar alia grava aspekto aperas en la paragrafo kiu sekvas tiun kiun mi laŭtlegis hieraŭ. Mi antaŭvidas tre bone che la malamico de Esperanto usos mian declarazion pri homaranismo kiel batalilon contro Esperanto. Kaj mian pure personan principaron ili presentos al mondo kiel devigan principaron de ĉiuj esperantistoj. Tio estas la kaŭzo por kio mi dum tre longa tempo havis la intencon aŭ tute ne publikigi mian credon aŭ publikigi ĝin anonime. Sed mi forgetis tiun intenson, char mi trovis che tio estus ne pardoninda sen curagezzo. Tamen, por tutte liberigi la esperantisto in decia suspectebla solidarezzo con miei privatai politicai cae religiai convincoi, mi, dum la oca universala congresso de Esperanto, publice formetis de mi cian officialan rolon en la aferoi de Esperanto. Carai ciui, Zamenhof antaŭvidis la grandajn problemojn kunigi paralele sian lingvan projekton, la pontolingvon Esperanton kaj la pontoreligion homaranismon. Kaj finfine li decidis mal cascigi, abbandonante anonimezzon. Cai nun oni comprenas kial, pardon, nun oni comprenas kial li forgetis sian rolon de maestro kiun li neniam shatis facte. Dum la oca universala congresso in 1912, la lasta congresso en kiu li oficiale gvidis kaj estris la Esperanto-movadon. Do, kion ni povas lerni de ĝi? Oni ne povas forigi malamikojn kaj atakojn. Kaj oni devas adaptiĝi. Se oni vere kredas ke la afero estas pli grava ol la personaj bagateloj, kiel laŭ mi Zamenhof credis. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.